Tamatia Lambe, candidate Shapur Tamatia Lambe, candidate Shapur Tamatia Lambe, Hitamata Lambe, Hitamata Lambe, Hitamata Lambe, Mahagra Lambe, Maharaja Lambe, candidate Shapur Tamatia Lambe, candidate Shapur Tamatia Lambe. Kabai kobai na lam sawut sini. Cikon te nokla panda khalekya or nokla pandawo tini 3 family 11 voter borok tini te pramotha party o joining khaipekya BJP ya kare borono belai ke hambaya phare te lamsawo kha kopur bai chini sobana te bkrak khainani bagai te maharaja ni logeo chini raj ni bagai choba khainai hnai borok je commitment oi phaimani bagai borono belai hambai te lamsawo te khulumsawo asa khayo phainai chalo teibo o amchani lokorok chini te pramotha party o teibo gobang phaioi maharaja no phandrag ro phainai hnai hambai BJP ang tan sada ya hamale je ani jaga jumi borok to naya age to sipen chinawo sipen naw ma bai phano ing hoi part time khaire tongjala ham blog tongra mani ta 3 mas ang yakai ma phai tong ha tani hamale anu borok to mai kha biya karong khang bono samalia oke ake nang bu khadu khonang oi ne aro hi tong mano ang yang phano nai pisna he lamok khai ta oke usakang borok phailai la ha candidate chara omor sarata ngano phailai sa phailai ha tani hamale bochini borok si hai phailai ha ta oke borok suba bai salai mani o video bai salai ke video bo ang kisama song nai ha borok ni borok ong khana hi o omor bai salai na ta hai hongkele ano denar hai he oke borok ni borok no ke bana hai borok part time pa khai tong mane oi no party no ke borok khai do mai hai mari khang wang sawin ne aro ang tong li ya hi mokol mukti klai bene oro tini join ni ro phai kata omor somotia bai rom poro 29% bagai development danai bono bang mutei besi ko ro ma salai le besi si holi ata asu ano borok phai sung phai le bang asu borok bai salai ma ba bo ba grana hajawi tola ang mokol mukti klai yang lamok phai hana le yung BJP o nung kusuk bosor tong BJP o baje ta borok BJP ram poro phai poro sini si ang ma tong haro ane ama baba sora aro tong khobang ngata ta ane ama baba kerikha ga ani ing hamba ang yang lamok phai pil hanta asa ang ma kok sama sini kate tanong sama